siab ntshua zoo nkauj zoo nraug xwb yom. Yog li ntawd tuaj deb deb tuaj kuj tsuas yog lam coj lub suab tuaj qw ua si ua kev lom zem rau cov niam cov txiv mloog xwb, thiab uas tuaj koom kev lom zem rau nej xwb es nqa tsis tau ib yam dab tsi tuaj pab rau nej, tsuas yog coj lub suab tuaj qw ua si rau peb sawv daws xwb. Es txawm hu tau li cas qw tau li cas los thov cov niam cov txiv sawv daws ho zam lub txim pub thiab yom. Nag hmo ces muaj ob peb leeg kuj tuaj ua ntej lawm tab sis mas tus Nees Loob Koos Vaj yom thiab kuv wb kuj tuaj koom ib co kwv tij nyob rau tom ib lub zos hu ua lub zos Hav Liab no na yom. Ces lawv kuj kom wb nrog lawv nyob ces wb kuj nrog lawv ho haus cawv ib hmos thiab. Yog li ntawd wb kuj qaug cawv tsis tsawv lawm thiab yom. Ces uas hu tau li cas los peb lam mloog li ntawd. Yog li ntawd thawj thawj txoj nkauj ntawm no peb los mloog ib txoj nkauj muaj lub npe tias Cas Yuav Nco Nco no na yom. Music tau yom. Txoj nkauj ntawm no yog zaj music no yog uas Aj Cas Pov na yom, Aj Cas Pov tus puag ta nej pom los ntawm no yom, peb hu ua xib hwb Pov Thoj no yom, nyob sab tom Nplog na yom, nyob tom Laus ntawd na. Yog li ntawd, tso txoj nkauj tau. Yog li ntawd hu tau li cas peb lam mloog li ntawd na yom. Tsis hais cov sab pem sab nrad sab tod yog cov niam cov txiv sawv daws, es txawm hu qhov twg tsis zoo, hu tau qhov twg tsis meej, nej tsis paub thiab tsis nkag siab no los muaj nyob hauv YouTube lawm yom. Es nej mus mloog nyob rau hauv tshooj YouTube Ntxiag Hawj yom. Cas yuav nco nco koj ua luaj no, lam nce chaw pw tsaug tsis tau zog. Pheej muab koj xav ua hnub ua hmo, yog vim koj xwb thiaj zoo li no. Tsam no koj pw lawm los tsis tau, puas xav txog kuv koj pw puas tsaug. Qhia rau koj paub kuv pw tsis tau, ntuj teb tag hmo tseem zaum mloog nkauj. Cas yuav hlub tau koj los nyob deb, thiaj nco nco koj xov tooj lub le. Nkauj Hmoob siab ntev koj txhob cem, vim nco koj dhau thiaj hu tsis tseg. Kheev muaj hmoo tau koj los puag, raws tus npau suav ua ib txwm muaj. Tau koj los nrog kuv koom ib cuag, lub neej tiam no yuav tsis nrhiav dua. Yog txawm hu tau li cas xwb los peb kuj lam sib cog mloog li ntawd yom. No no thiab ces hu ua dog ua dig xwb los thov sawv daws kuj zam lub txim thiab. Yog ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau ib tug kwv tij thiab yom. Koj los deb thiaj nco nco koj xov tooj lub le. Nkauj Hmoob siab ntev koj txhob cem, vim nco koj dhau thiaj hu tsis tseg. Kheev muaj hmoo tau koj los puag, raws tus npau suav ua ib txwm muaj. Tau koj koj los nrog kuv koom ib cuab. Lub neej tiam no yuav tsis nrhiav dua. Ua tsaug yom, ua tsaug a cas. Ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau. Yog, yog li ntawd peb kuj tau mloog ib lub suab nkauj, yog lub suab nkauj hais tias cas yuav nco nco, xws li yog nyob puag tom Nplog yom, tuaj hlub tau ib tug nyob rau puag tom Diam Npiam na yom, lossis yog nyob tom no ho hlub tau ib tug nyob puag tom Nplog yom, ces tsuas zoo yam li txoj nkauj xwb. Es txoj nkauj hu tag los no yom, tus sau nws kuj yog kuv, ho tus ua txoj music no nws yog a cas Pov yom, a cas Pov tus puag ta nej yeej pom los ntawm no. Yog li ntawd peb kuj tau mloog txoj nkauj cas yuav nco tau dhau mus lawm. Yog li ntawd peb rov qab los mloog ib txoj ntxiv yom, muaj lub npe hais tias txawj ntse yog tsis muaj nyiaj yom. Thaum ub mas tej laus kuj hais tias nyiaj txiag yuav tsis tau kev hlub no, tab sis mas peb txheej hluas nim no ua cas zoo nkaus pheej yuav tau tsis tsawv lawm thiab. Yog li ntawd thiaj li muab txoj nkauj no sau ua dog ua dig coj los hu rau peb cov niam cov txiv sawv daws tau mloog daws lub sij hawm yog kho siab kho ntsws kho plawv tej ntawd yom, lossis yog thaum ho nyuaj siab nyuaj ntsws lossis yog hu ua kev lom zem los laug lub hnub lub hmo. Yog txawj ntse yog tsis muaj nyiaj na yom. Yog li ntawd ces koj cia li tso seb tau txoj, yog yeej muaj lub npe hais tias yog txawj ntse yog tsis muaj nyiaj yom. Yog li ntawd thov txim ntau yom, es kuj deb deb thiab ces peb coob coob leej thiab kuj tsis nqa lub khom tawj, yog li ntawd nqa lub, muaj lub xov tooj xwb es tej thaum nws tsis yog tus tswv nws kov kuj ib nyuag muaj npa nham me ntsis lawm, yog li ntawd thov cov niam cov txiv sawv daws tos ib nyuag pliag yom. Tuaj pom peb cov niam cov txiv sawv daws coob coob lossis yog cov nkauj cov muam li no zoo siab tshaj plaws yom, coob kawg nkaus khuv xim qhov tsis nqa lub xov tooj los thaij qhov no lawm puag tod yom. Thawj thawj zaug kuv pom uas neeg coob tshaj plaws no yom, peb teb chaws Nplog tsis muaj ib zaug kuv pom coob npaum li no, kuv zoo siab tshaj. Yog li ntawd, tij, tij koj pab ib nyuag nrog nws saib lub xov tooj ntawm koj yom.